Рахизӕм та ногӕй нӕ фыццаг хъусынгӕнинагмӕ. Чысыл раздӕр уын куыд дзырдтам, афтӕмӕй Волгограды минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстон. Се хсӕн ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ, политиктӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕ. Дидинджытӕ сӕвӕрдтой хӕстон намысы цыртдзӕвӕнты раз. Нӕ студийы уазджытӕ абон Волгограды хӕлардзинады хӕдзары сӕрдар, Волгограды ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг Фӕрниаты Хъазыбег ӕмӕ Волгограды хистӕрты советы сӕрдар Дауыраты Арсен. Уе зӕр хорз! Изӕри хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат нӕ студимӕ. О хорзӕхӕй, кӕд ссыдыстут уӕ райгуырӕн зӕхмӕ? Дыккӕгӕм, фыццӕгӕм февралы. Куыд арӕх бабӕрӕг кӕнут? Мӕнӕ ныртӕккӕ 77 азы рацыди Сталинграды тохы фӕдыл, мӕ уый тыххӕй ссыдыстут, фӕлӕ уымӕй уӕлдай ма арӕх вӕййут ам, Арсен? Волгограды дӕй мах цӕуӕм арӕх. Афӕдз дыууӕ-ӕртӕ хатты вӕййы. Фӕстаг хатт ма уыдыстӕм сентябры мӕнӕ Беслӕны уӕззау хабӕртты фӕдыл. Сластам ӕрмӕст Уӕрӕсейы иунӕг оркестр ис сывӕллӕтты духовой оркестр. Мӕ уый немӕ сластам ӕмӕ Беслӕны уӕззау концерт радтам. Бирӕ адӕм дзы уыдис, уый фӕдыл зыстӕм немӕ уыдис Германы нӕ хӕлардзинады хӕдзары уӕнгтӕн алы адӕмтӕй сӕрдӕрттӕ чи сты, Гуырдзыйы, азербайджантӕ, армяйнӕгтӕ, алы адӕмы уыдон иууылдӕр немӕ уыдысты. Уже се ппӕтимӕ уже дыккаг хатт цом Ирыстонмӕ. Фӕлӕ Ирманы фӕстаг хатт ма уыдыстӕм сентябры. Уӕлмӕрдты дӕр бабӕрӕг кодтам, скъолайы дӕр бабӕрӕг кодтам, алы ран дӕр дидинджытӕ сӕвӕрдтам. Бирӕ ныййарджытимӕ дӕр ныхас кодтам, кӕй сывӕллӕттӕ фесӕфтысты. Мӕхи мыггагӕй дзы фондз фесӕфти ӕмӕ уыцы уӕззау хабар тыххӕй ма мах фӕстаг уыдыстӕм. Хъазыбег, ды дӕр фӕстӕ Беслӕн цауты тыххӕй фӕстаг хатт уӕд уыдтам? Ӕмӕ хӕлардзинады хӕдзары кой кӕд скодтай, ӕмгуыст кӕнут мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы хӕлардзинады хӕдзаримӕ, Арсен? Мах рагӕй кусӕм иумӕ ӕмкуыст. Уыцы ӕмгуыстады тыххӕй ма фӕнысан радзурын. Уыдон дӕр нӕм. Куыд ӕнгом кусут? Уыдон дӕр нӕм уыдысты Сталинграды. Февралы мӕнӕ ацы бӕрӕгбоны, стӕй фарӕстӕм майы мӕнӕ бӕрӕгбонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уыцы бонты Афизаны Волгоград фӕхуыйны Сталинград. Ӕмӕ уӕд нӕ не ссыд. Уыдис тынг хорзы фӕдыл ссыдыстӕм, сластам немӕ Уӕрӕсейы сгуыхт, стӕй адӕмон нывгӕнӕг Коваль, зӕгъгӕ, ахӕм стыр домбай. Йӕ фыд дӕр ам райгуырди, йӕхӕдӕг дӕр ам райгуырди, мӕ гыццыл сывӕллоны йӕ аластой Сталинградмӕ. Мӕ загъта, ӕз мӕ райгуырӕн бӕстӕйы фенын кӕнон, зӕгъгӕ, мӕ стыр выставкӕ сластам уыимӕ. Уӕддӕр та уыдысты немӕ иууылдӕр ӕмӕ нӕ хӕлардзинады хӕдзар Дзӕуджыхъӕуы ӕрӕмбырд кодтой иууылдӕр сӕ уӕнгты. Тынг хорз. Ӕмӕ се ппӕтимӕ дӕр алкӕимӕ дӕр ныхас кодтам грекӕй, сомихӕй, гуырдзыйӕ. Афтӕмӕй нӕ куыст цӕуы иумӕ, мӕнӕ куыд ӕфсымӕртӕ кӕнӕ куыд иу хӕдзары стӕм, афтӕ Ирыстонимӕ. Бузныг, Арсен, Хъазбег. Уӕ сӕйраг, сӕйраг фарстамӕ рахизӕм фарстмӕ. Методикон чиныг бацӕттӕ кодта Волгоградӕй йӕ мыггаг ма мын Серенко Михаил. Авторы тыххӕй дӕр ма нын радзурут, стӕй мӕнӕ дзы сӕйраг хъайтартӕ кӕй тыххӕй фыст у, кӕй ном ссардтой уыцы чиныджы, уыцы хъайтарты куыд агуырдтой, стӕй йыл цас куыстой уыцы чиныгыл? Ну, чиныг нырма гыццыл чиныг у, значит, уый ӕрмӕстдӕр мӕнӕ уал гыццыл ма уал фенын кӕнут нӕ Ирыстон, зӕгъгӕ, мӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕдзӕудзӕни, фӕлӕ нырма йӕ размӕ куыст, йӕ иннӕ куыст раздӕр размӕ нырма ӕнӕуый ирон адӕмы тыххӕй бирӕ ныффыста статьятӕ дӕр. Уыцы Михаил не рдхорд у, иумӕ хорз цӕрӕм, ирон адӕмы бирӕ уарзы. Йӕ рацы чиныг, ну, бирӕты кой дзы не скодта, мӕнӕ Плиты Цӕлыккаты иу цалдӕр ироны, уым бирӕ Ну, ӕнӕуи ирӕттӕ Сталинграды хъахъхъӕд Фыдыбӕсты хӕсты 5000-ӕй фылдӕр уыдысты. Ӕмӕ се ппӕты кой иу чиныджы, фӕлӕ дам Уый ӕмбарын, уый ӕмбарын, фӕлӕ дам ӕз дарддӕр дӕр мӕн дам афтӕ мӕнӕ фенут уал зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕдӕ презентаци та уыд. Уыди абон. Уыди абон, фӕлӕ йӕхӕдӕг Йӕхӕдӕг не ссыди. Йӕхӕдӕгӕн йӕ мад ӕндӕр горӕт сӕрмӕ аварийы бахаудис. Мӕ уырдӕм ма тахти хсӕвмӕ йӕ бон рацыдис немӕ рацӕуын. Чиныг та ӕххӕст нӕма у, бафтаудзысты ма йыл? Нырма йӕ фыццаг, нырма йыл дыккаг бафтаудзысты. Цалдӕр томы уыдзысты, нӕ? Цалдӕр уыдзысты. Ӕмӕ дзы цы фысти, уӕддӕр хӕстон цауты тыххӕй, хъӕбатырдзинады тыххӕй ӕви фылдӕр сӕ сӕ хъысмӕт? Хронологически. Фылдӕр у методический мӕнӕ цӕмӕй Курскы тохы тыххӕй фылдӕр мын афтӕ. Нӕ, нӕ, ӕрмӕстдӕр Сталинграды ирон Сталинград. Ирон нӕ фыдӕлтӕй нӕ Сталинграды зӕххыл чи хӕцыдис, уыдоны ном ӕрмӕстдӕр Курсты, стӕй ӕнӕхъӕн фыдыбӕсты хӕсты чи уыди, уыдоны кой нӕ, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр Сталинграды чи уыди, уыдоны кой йӕ зӕрдимӕ, дам, се ппӕт дӕр ӕрмысон, фыссон уыдон тыххӕй ахӕм Чиныг зӕгъгӕ, йӕ зӕрдӕмӕ мах дӕр салам загътам, дӕ цӕрон бирӕ уӕнт. Гайтма ирон адӕмы хъуыды кӕныс, зӕгъгӕ. Тынг хорз. Барбашовы фӕзӕй уӕлдай ма цавӕр хӕстон намысы цыртдзӕвӕнтӕ бабӕрӕг кодтат? Стела, аллея, Парк Победы. Размӕ, Парк Победы, Стела, уый раздӕр Барбашовы размӕ уыдыстӕм, Стетадит Барбашовы. Алы ран дӕр уыдыстӕм блиндаж дӕр бынӕй, ныффыстам чиныджы дӕр нӕ тынг дзӕбӕх у. Сталинграды тохы ӕппӕт дунейы историйы дӕр у ӕппӕты тугкалгӕ дӕр хӕстыл тохыл нымад. Ӕмӕ 75 азы Уӕлахизы 75 азмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Волгограды цӕттӕ кӕнынц цыдӕр бӕрӕгбонмӕ мадзӕлттӕ. Цавӕр мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынц, кӕд ӕмыййаг зонут? Мадзӕлттӕ тынг бирӕ сты. Афтӕ хъуыды кӕнӕм не ппӕт дӕр, стӕй нӕ губернатор дӕр, мӕнӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы паддзах дӕр куы уый дӕр ис амал. Стӕй ахӕм плантӕ ис, ӕппӕт нӕ республикӕты, нӕ областы дӕриддӕр хицӕуттӕ хъуамӕ иууылдӕр Сталинграды ӕрӕмбырд уой. Кӕнӕ Сталинграды нӕхи хуылфы уыдзысты, кӕнӕ та Сталинградӕй 80 километры дарддӕр мӕнӕ иууылдӕр не фсӕдтӕ кӕм баиу сты, ӕмӕ уӕд Гитлеры кӕм ныххур кодтой, ахӕм гӕнӕн дӕр ис, ӕмӕ уым дӕр сӕмбӕлой. Мах дӕр нӕ хӕдзар нӕ иумӕйаг хӕдзар мах дӕр не ппӕт дӕр хъуыды кӕнӕм ӕмӕ уже цӕттӕ кӕнӕм. Ермазы магазчиу нӕ фыдӕлтӕй уым Сталинграды уыдонӕн сӕ ном ссардзыстӕм, алкӕмӕ дӕр бацӕудзыстӕм йӕ хӕдзармӕ. Кӕмӕн йӕ бон у, уыдон дӕр бакӕндзыстӕм. Мах ӕрбырд кӕнӕм кӕстӕрты дӕр, хистӕрты дӕр. Махӕн бӕрӕгбоны дыккӕгӕм февраль дӕр, фарӕстӕм мӕйы дӕр иумӕ ма сын сихор ӕрывӕрӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ма сын арфӕ ракӕнӕм. Абоны цард нын кӕй скодтой, мӕ уыдоны раджы мах цӕрӕм абон, мӕ кӕрӕдзи уынӕм, мӕ кӕрӕдзийӕн арфӕтӕ кӕнӕм, мӕ рӕсугъд цард уыдоны разӕй, уыдон руаджы разис. Сталинграды ахӕм уӕззау зымӕг фӕййы, ӕмӕ дзы 22 градусмӕ схӕццӕ вӕййы. Мӕ куы ахъуыды кӕнӕм афтӕ, куыд уыдысты нӕ фыдӕлтӕ уыцы йӕ митыл бӕгънӕгӕй, бӕгъӕввадӕй, хормагӕй, мӕ уыдон цы кад скодтой, цы гъдау скодтой, уымӕн рох кӕнӕн нӕй. Мӕ уыдон мах куы рох кӕнӕм, уӕд махӕн иу капеччы аргъ дӕр хъуамӕ ма уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг раст загътай, мӕнӕ методикон чиныджы презентаци дӕр хорз ӕвӕрӕн хъуамӕ бахӕсса ӕрыгон фӕлтӕры хъомыладмӕ. Ды куыд хъуыды кӕныс, Хъазбег? О, уый афтӕ у. Мӕ ма ацы аз скӕндзыстӕм иу чиныг Иса Плиевы тыххӕй, нӕхъӕнӕй. Мӕ 9 маймӕ йӕ уже уыдзӕни хӕсгонд. Уый уыдзӕни стыр чиныг. Чи у йӕ автор? Йӕ автор у ис нӕм центр Сталинградской битвы. Йӕ автор у, ну, рабочая группа стыр у. Мах дӕр, Арсен дӕр уырдӕм цӕуы уыцы группӕмӕ, ӕз дӕр. Мӕ кӕнӕм иумӕ, мӕ уже йӕ мӕнӕ ратдзыстӕм печатмӕ. Фарӕстӕм маймӕ мах мӕнӕ Ермӕнӕ кӕм баиу сты нӕ хӕстон адӕм. Ӕмӕ йӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, фӕлӕ фӕстагмӕ уӕд Иосы Кольцо. Къалаты, о, Сталинград. Къалат, ой, нӕхи Плиты Иссе баиу кодта ӕмӕ йын уже конд у йӕ йӕ стела. Йӕ стела ӕмӕ хъуамӕ фарӕстӕм мӕй сӕвӕрдзыстӕм. Байгом кӕндзысты. Вот. Уӕртӕ областы Калачы город афтӕ хуыйной ой цур. Уже цӕттӕ у план, но Тынг хорз. Цы фӕндтӕ ма уӕм, цы пълӕнттӕ ма уӕм ацы аз, мыййаг ма кӕд исты нӕ фӕнысан кодтам уӕ куысты хӕлардзинады хӕдзары куысты фарӕстӕм майӕ уӕлдай дарддӕр? Ну, бирӕ Фӕнд ма кӕнут бирӕ фӕндтӕ нӕм ис. Ардӕм ӕрцӕуын ацы аз? Ардӕм ӕрцӕудзыстӕм ма нодждӕр. Фарӕстӕм май уым уыдзыстут ӕви ам? Фарӕстӕм уым уыдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ нӕхицӕй дӕр ныццӕудзӕни уырдӕм Сталинградмӕ. Делегаци, нӕ? Делегаци, уыдон дӕр сӕмбӕлын хъӕуы. Ӕнӕмӕнг. Кад скӕнын хъӕуы, дау скӕнын. Уже 70 азы куы цыди, уӕд уыдысты нӕ Ирыстонӕй 16 лӕджы. Вот. Мӕнӕ Фадзаев Арсен уый сӕ уый номӕй ӕрцыдысты, уый сын аргъ скодта. Мах сыл сӕмбӕлдыстӕм алы ран дӕр, горӕты кӕмдӕриддӕр хорз бынат, хӕсты фӕдыл чи баззад, уыдӕттӕ сын фенын кодтам. Иумӕ дзӕбӕхӕй, рӕсугъдӕй фӕныхӕстӕ кодтам ӕнӕхъӕн изӕр. Иумӕ фӕбадтыстӕм, ӕрӕмысдыстӕм нӕ ирон зӕхх, нӕ фыдӕлты кад, нӕ фыдӕлты амонд ӕмӕ афтӕ ӕфсымӕрты. Бирӕ ветерантӕ ма ис ныртӕккӕ Волгограды. Ну, Волгоград. Хъыгагӕн, афӕдзӕй-афӕдзмӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Къаддӕрӕй-къаддӕр. Ну, уӕддӕр Сталинград тоже ӕртӕ миллион цӕры ӕнӕхъӕн областмӕ. Ермахмӕ ма нӕ 100 цалдӕр насчет, фӕлӕ уым та Ӕмӕ сӕм уым уӕлдай цӕстӕнгас мыййаг нӕ дарынц хицауадӕй дӕр, куыд цавӕр ргом сӕм здахынц ветерантӕм иннӕ регионтӕй уӕлдай? Ну, иннӕ регионты куыд уый бӕлвырд нӕ зоны, фӕлӕ махмӕ иу ветеран дӕр рох нӕу насчет. Ӕртӕккӕ нозт дӕр уӕхӕдӕг ӕй зонут, нӕ паддзах, нӕ хистӕр загъта алкӕмӕн дӕр 75 000 насчет. Ерды фӕсте чи дзы уыди сывӕллӕттӕ, дети Сталинграда хуыйнынц уырыссагау, уыдонӕн та фӕйнӕ 5 000, зӕгъгӕ. Стӕй сын ерды ӕрмӕстдӕр дзы исчи куы ныффысса, хой, хой мӕм нӕ зӕгъы, уӕд ын уайтагъд йӕ хъуыддаг саразынц. Кӕсынц, уӕдӕ ма кӕмӕ кӕсӕм, кӕмӕ кӕсой. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг уый хъӕугӕ хъуыддаг у. Зӕрдӕ дардзыстӕм уымӕй хуыздӕр ӕмӕ уымӕй фылдӕр ӕргом здӕхт кӕй цӕудзӕни ветерантӕм, йӕ ууыл. Стыр бузныг, Арсен, абон бӕстонӕй мӕ фӕрстӕн дзуӕппытӕ кӕй радтат, Хъазыбег. Зӕрдӕ дардзыстӕм нӕ ног фембӕлдмӕ. Тагъд рӕстӕджы та нӕм кӕд ссӕуат республикӕмӕ, йӕ уӕд. Стыр бузныг. Йӕ хъусынӕй кӕндзыстӕм. Стыр бузныг Ирыстоны. Ӕз та ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм нӕ уазджытӕ абон уыдысты Волгограды хӕлардзинады хӕдзары сӕрдар, Волгограды ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг Фӕрниаты Хъазбег ӕмӕ Волгограды хистӕрты советы сӕрдар Дауыраты Арсен.